Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari. Aijja Bormár hókumote jenosaid goijjé dé yián Awami Kanuni Adalotottí goijjé dé faisala babote hoto házaibo ziyánor riport lekóiya Amerikattí gucile zibár hóboror furafuri zimma íbaye loibo buli hoiyé. Vidiyo zibá tulí diya giyé íbat asé dé militari adikari ókkol beggún hosúri cámil asé buli hoiyé dé tolla Mongdot zai kuñíror sukór faní daháiye buli yó hoiyé. Bormár hókumotor doca aizargói militari óile militari dé yián zahér gorí hoó foribó dé e woktot. Malaysiat goijjé dé Awami Kanuni Adalotottí faisala diyé dé yián Malaysiaye International Criminal Court, ICC loi mili anjam dibolla dostokot gorí felaiyé. Ehón notija nili giyégói, dec bidecor adalotot tulíbolla kafi óde foilla faisala ói giyégói. Sabut gobá edde zimma asé dé asól fañs zonor nam aiccé buli gucile likké, ar Bormár jomhúri fura hókumot loi taalluk nái buli yó adalotottí boiyanot dahá giyé. Rohingyar torfottí difa goijjé hoódde ítararé yó dec bidece adamabazir baboter karwai ókkol mili goríbar faisala fúnaiyé. Lekin Rohingyar torfottí difa goijjé hoiyé dé iínor juwabot beggún andárot rakí dec bidecot dé taalluk asé dé ítara nozane fán anjam diyé dé tolla taalluk nái dé awam ókkol bicíbak górbal sára ói giyégói dé iín 80 fata sabut ókkol mozin faisala loiyé buli yó hoiyé. Ek dahottí adamabazire toratori juwab nodi aró goittó di awam ókkol musalsal nuksan ói zagói forede iín baade hom az hom 82 fara furafuri sáñi ói giyégói dé jenosaid karwai buli hoi faisala goijjé. Yián ziyán faisala goijjé, yián dec bidecor adalotot tulíbar tokka ekkán mozbut óiye, militari adikari hodúnor nam ó zahér óiye. Dec bidecor adalotottí karwai goríbolla tokka aró sóuwan baki asé. Militari adikari fañs zonor nam zahér óiye hoódde iín óiye dé, ek nombor, Senior General Min Aung Hlaing, kul faní háwar lockor ókkolor cif. Dui nombor, Wazara Difar wazir Lieutenant General Sin Win. Tin nombor, Home Affairs wazir Lieutenant General Kyaw Soe. Sair nombor, Címa edde Hifazoti wazir Lieutenant General Ye Aung. Fañs nombor, Arkanor uttoror hifazoti intizami fulic cif Thura Sein Lwin de yián zana giyé. Ehón ítarar loi taalluk asé dé egana guccí fisór ittihas ókkol edde ítara goijjé dé jurum ókkolore 4 maicor bútore beggún tuwai nelaibálla Yurópor dec ekkánot dái uggúa amolot aníbo dé yiáno hóbor faa giyé. Bormár hókumote decór bútottí neli zargói dé Rohingya ókkolor uore koum hótom jenosaid goijjé dé yián saf gorí baci uiththé buli dec bidecor adalot sáb ókkol cámil asé dé tojrubakar ókkol loi insafor adalotor dháiye suk deká gobá ókkolore Malaysiar rajdán Kuala Lumpurot 5 din fán takid gorí baade faisala goijjé dé. Bormár hókumote Rohingya ókkolor uore gorédde iín jenosaid gorí mari féla dé jurum boinné yiáno adalotore rehbari gorédde Daniel Ferreira Steine Malaysiar yunibasitir mazé hoiyé. Zodi endilla jenosaidore tiya gorái nofélaile aró bicí manúic nuksan óibo buli yó hoiyé. Bormár hókumotor hárkotore sif dibálla adaloti dháiye ítara takid gorí faiyé dé iín dec bidecot dé somaji dhái ókkolor ere defarai dibo dé yiáno hoiyé. Adaloti karwair mocuwarar mazé Indonesia, Iran, Malaysia, Itali edde Australiar adalot sáheb ókkol cámil asé. Adaloti karwai ókkolor samna gorá foribó dé militari adikari ókkol hóbor yiánor zoriya naraz ói gucilere mukaddema goittó sailé gorí faribó hoi gucileye zahér gorí diyé. Aijja tazkara óiye dé eddúr, añí Ansari tuáñrattú bidá loiyum. Tuáñra nizoré nize, nizor górwala poribar ókkolore kéyal rakó, ata hañsé saf rakó. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.